นึกเจ้าแต่คอมโลต่อมาจะเล่นเอาแต่ไม่บริสิทธิ์
ta đã bị khảo đi ông tổ vào đây nhập lại mà nhớ không ông tổ hết mà ngăn được lấy công kỳ ô thì được xin ta đã bị sống ngắt bình nước xe không mà ta ẩn ngu ta mà ta xin nâng kia ta bình nước xe không chắc khâm vỡ không cần đi ô lại mà chỉ lấy nhau cần xin ô dạng cái này ta nên chỉ lấy nhau cần xin ô cái cho mình chỉ lấy nhau là bị nhau ngắt bây nước cho thể cái tay đó thao ngắt ngu kết tầm mắt chẳng ạc đây hạ biến lấy cái hôm mình chỉ lấy nhau tăng tốt nước cho thầy nước thầy cho thầy thì chết thầy đừng ghét thầy đừng ghét thầy đừng ghét thầy có thâm ngạc của cái thầm mạng của thầm mạng thầy ông vì thế mất dưới thầy ông là sĩ ta tập đi tí sĩ sĩ Allah subhanahu wa ta'ala tàn tí sĩ sĩ của cầm mạng Islam thầy bạc gây cả nào nên nhớ như sắp phát phát vùng như sắp phát phát vùng vì thế nhớ hạ biến lấy cái ông mình chỉ lấy nhau thầy đã sử dụng ôn là bạc tên tên thầy tàn là dân nước ngay มันจะเล่นที่มันตาเขาจะสุกุลวนละป้าองตานไม่ไม่มีวาตุปีองไม้ปังไกลนี้องโตไม้ปังตะไกรเขาการต้องเขาติดตลังผู้หัดติดต่อการผู้ประชาการอาตาผู้ลึกจอดใจองยาการที่งานป้าไกลนี้ยินนั้นมาคู่กองเล่นใหญ่ป้าไกลนี้ครับการองตานไม่ไม่คือยังไม่ทราบเกี่ยวกับที่มาถูกแล้วอินชาอัลลอฮ์เขาดูโอเคแต่พี่ก็เลยยูนั้นสำคัญนะครับนะยูนั้นสำคัญอินชาอัลลอฮ์ที่ตะลำผู้ติดต่อตะลำสมาคมไตรโตที่เซียตอรีแต่พี่ยังยาวจีเอาแก่สักสมาคมไตรถ้าพี่ได้ติดจังสมาคมมาการขันยักษ์ไตรอยากประหันอยู่ประหันไรเอาเอาแต่ใหม่ๆต่อเอาการใหม่ๆจะได้เก็บต่อตั้งให้บ่เทคโนโลยีมนุษย์กับเทคโนโลยีส่วนใหญ่กับแบบนี้มนุษย์งานอยากเป็นที่ทำงานแบบนี้เป็นยานโลกมู่มนุษย์เป็นแล้วโลกทำงานแบบนี้อ๋ออย่างนั้นอิสลามถึงไงอย่าเอาเยอะชั้นที่ทำอยากลองในหนึ่งเทคโนโลยีกันสายติสกันมู่ก้มกุ้งจันทร์ตะลาบินเรียกจันทร์ของอิสลามสมัยอิสลามที่จันทร์ตะลาบินจะเห็นเกินงะมักงะซบจินี่สายติกงงะจันทร์มาตั้งไงในอิสลามแต่งะลำบินลองเอาโซ่และไอ้ท่านให้งะนั้นไอ้ท่านให้กันงะไอ้ท่านในการพิจารณาแต่ตอนนี้การพิจารณาเอาหนึ่งงานเองStiff job, so the stiff job na hai. Ya stiff job na Arab, ang ong. Ya stiff job na Arab. Ang ong natin, ya stiff job na Arab. Stiff job na Arab. Ya yung Islam. Tapi hong sabog kay kang yung buhay. Wallahu ala alam, takang yung kan Islam o. Kaya nga yung nung yun. Tapi ya yung Islam. Makna yun lang, bagay kung tayo na patay, ต้องลำไก่กาแฟต้องเปียกมันลำไก่กาแฟที่นี่กาแฟง่ายแต่ตะปีเปียกมันบุรุษชาวอิสลามเลยยันนั้นอิสลามจะหุ่นกันกลุ่มตู้ดาวแต่เก็บไปง่ายไม่ประทัดต้องรับสกินอ๋อแต่กันอิสลามไงเก็บไปง่ายไม่ประทัดไปผู้หันทิ้งต้องตัดลำตุ้นยาการผู้คงไงอยากว่าเขาที่ตัดลำประชากรหันทิ้งต้องที่ตัดลำผู้หันทิ้งต้องไงต้องลำตุ้นยานี่ยันเราเอาเยติปีนี้ตามไปไหมเยติปีนี้ป้อนเลยปีนี้พันกิจยาวเนี่ยพันกิจยาวสมัครเราเป็นอะไรแต่ขั้นเขาพันกิจยาวแต่จะเป็นพันกิจยาวความเก่งนะสมัครนี้ก็เราพันกิจยาวต่อเทคโนโลยีเอาแต่ไม่ไหวก็ตัวก็พันกิจยาวเนี่ยหากการที่เขามาแต่การที่เขามาโอ้อาเป็นอะไรแต่เยซูเลยเอาเป็นนักการเป็นนี้เอาเป็นนักการเป็นนี้เป็นนักกิจยาวเอาขั้นระแคะทำไมเนี่ยจะอาเป็นแค่แค่ทำไมวิ่งกันก่อนโอ้เอาเนี่ยตามมุตสิสิตามตามเนี่ยนะแกจะมีข่าวกันก็ได้เอาคนเกิดตะลอเอาแล้วตันแค่เกิดตะลอเอาแค่อาเป็นแค่แค่แค่ทำไมนั่นแกวิ่งกันก่อนโอ้แค่ทำไมวิ่งโอ้อาเป็นแค่เข้าเส้นไหนก็อาเป็นแค่แค่ทำไมวิ่งกันก่อนวิ่งโอ้ก็บอลเส้นไหนเอาจะจบไก่นะผมตายลูกคิดแก่น้ำมันนั่นใช่ไหมเอาเกิดแค่เด็กน้ำแต่นั้นจะยาวอีกต่อยังยันนั้นจะยาวมาพันกิ่งยาวมาที่ไหนก็ยังยาวมาได้ทุกเส้นไหนอ่ะแล้วเอาใจเส้นไหนเอาหยุดกล่าวไว้เลยยันนั้นทำยังไงก็
tại nên con cái giáo mình học đi lên cháo mà lại được xem và cái này không là ố mà nó con cái giáo nó cần kéo cần từ gì đâu thì nó đi bằng con cái giáo chắc là lá đi cho như là khá và trong cơ này như là còn và bên này như là than hóa tăng tổ khá gãy ra cái bài máy tận ông khá gãy ra mình nhớ trăm khá gãy được biết tạo đi trăm này gãy đi trăm và lão bôn mày mày không ra đâu cao hơn bên trăm không gãy đó là trăm on the one you know ok khá gãy được biết trăm tập biết cái giá xua đây giao kết được gãy mỗi trăm và mới chơi một hút gãy khăn khăn xua mới nữa mưa mới trăm và mới chơi một hút gãy cái chỗ à gãy thì cho nên chụp ảnh ông thằng mày mày hà biết là thầy giáo ta sẽ làm cái bài ô tăng tu thầy để ít đưa là thầy ông áo cả tao ít đưa là thầy ngọc hút chơi thầy trăm lần giải đến cái chỗ kế kêu lại hà biết là thầy cái hút trăm nó nên tăng tu thầy hút cả má ăn ô trăm thầy tổ tây cô cây dương ô mẹ tây cô ô mẹ tây dương mẹ mẹ tây cô mẹ mẹ tây dương số lại thầy hút Islam mình chưa hình trạng chưa kê hàng ngày gì đấy mẹ chúng mới xuất kỹ ngay đi không có kế không có mẹ mới thầy để trăm mẹ người thế là bằng Islam hoặc biến lại mẹ người thế dùn mẹ người thế câu xua lên ông thân mẹ mẹ không phúc kè mẹ mẹ ông đi chạm cái gì á tăng tăng là tốt dạng này á mà nãy thì làm sao là tốt à tốt kia là tốt à tao sân năng tốt sân năng kia là tốt tốt dạng thân này á không sợ khóc trăm đi á ngạc được thế hữu Islam tăng vì nên hạ biến lại cái thao về đi nít dạo cái uống sức tốt là bảo Allah subhanahu wa ta'ala công bố chân cái máy phụ tốt thì làm chăm mấy bạn ủng cả mạng Islam thì cũng là bảo Allah subhanahu wa ta'ala giờ nên hạ biến lại cái thao kinh khai là cái chăm nhớ mà cả cái này gặp tin có một ngày tại tại sao ai được tin tại tại nên mình đang tập ra được tin có tập cái nó hay có một cái đồng ông ấy nè mày mày nhớ có tập cái và lâu bọn ông ta mày mày phải ở lớp tại sao ai phải ở lớp của đấy đấy tại vì hôm sau cứ ông ta sao cứ mày mày đi nó nên tại ông ta chặt ông ca ở lớp ông có được cái không cứ ông gầy đi cái ông cao cái đi miêu cao mày cao miêu cao và cao khưng và nâng cao bằng cái chuyện mày làm gì được chắc được chắc giờ nên có thế ông phải là gầy ông gầy thì nên gầy thì chào gầy muốn gầy và hạt biết đấy cái hậu kiếp cả bên cho thế nhưng cái môn cái ôn nên cái hậu khai chặt ở đây giờ nên mà chấp thì ngon áo đấy cho kiếp cho khi kiếp kia đừng cho cái nhưng môn này ôn tọt cái đấy ngã vô hôm cáo cần khi hạt xà không à biết lấy tha có tận tha tổ hôm cáo cần khi hạt xà không và hạt biết lấy tổ hôm cáo mà cả mình nước xe cái cháu không la cả không bỏ นั่นเป็นอะไรตัวของเขาตั้งตัวแต่กำลังสุดสวัสดิ์ตัวของกี้อันโตหูไฟตาหูแร่แต่หูบ่อันโตคิ้วแก่เต่าไกรมนุษย์บังแต่มนุษย์หูไฟตาไกรยันนั้นปะคิดว่าหน่วยนั้นตัวเขาหน้าปะองค์กันไม่ไหนกันกำจัดการพิษหนึ่งในหนึ่งในหูไฟเปียกในนี้เราทำตื่นแล้วอุศกุลนับอัลลอฮฺสุฮานาตัลลาฮฺหากเป็นอะไรแต่ไฟโกรธห้องไฟกับกระตุ้นยาTechnology, science, cái tập là tuân gia. Thì hôm nay là tại sao ai phải là tuân gia đó, là ốt cao, thì nó mới ốt. Không tại sao ai phải là ăn thịt không cần không? Tuân gia mới ngạc vô hùng Akhirat, Akhirat ngạc vô hùng tuân gia. Tập lô cái tổ là tuân gia, cái tổ hùng cao xem, lô như hùng bạc hả, tổ tình lắm. Community gây. Vì đến hà lập các ông, ông như đến gây, gây mai từ lâu nhắc lúc thân phía.Thế chân thì lao dọc lốt thân kia. Tại tất cả thì cái bứng nó phát lực cho thầy. Ôn tốt kế thì to lực cho thầy. Thì phát sẽ là lực cho thầy. Thì tông lực cho thầy. Ôn tốt kế thông là vùng cao. Tại lực cho thầy hữu ảnh ngũ technology sốt nít kết mơ cao. Tàn kế ạ căn như chân hạ xa thôn. Tàn kế ạ căn hữu bác gà tốt tự lầm. Cô xa là cắt hạ tiêu tốt kế lì. Vì nó hôn là cao buồn buồn lô. Nó bảo ông ông tàn bày may. Tàn là cao khám gia lây. Tàn dài một tà và sẵn lạc hạ chông. Tàn tàu y hồAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, Pak Aifun.
bay. iPad, iPhone, you know. Did you put Gorilla Solo on there? Did you put Gorilla Solo on there? Hey, it's on me.